Ergebt euch und ihr bleibt am Leben. Wir kämpfen bis zum Tod. Die Briten haben kein Recht auf dieses Reich. Wenn ihr sterben wollt, sucht euch einen anderen Ort dafür. Legt eure Waffen nieder. So wird Indien nicht zurückerobert. Es wird nie zurückerobert, solange Männer wie du unseren Feinden helfen. Kooperation ist der Weg zu einem modernen Indien. Kooperation verhalf dieser Kompanie zu all ihrer Macht. Verschwindet von hier! Geht, bevor ich mein Mitgefühl vergesse! Gut gemacht, Leutnant. Du hast sie zur Schlachtbank geführt. Ich hätte es nicht besser machen können. Aber ich... Was ist denn jetzt wieder los? Die Männer wollen die Enfield-Gewehre nicht, Colonel. Wie wollen sie dann den Feind besiegen? Finde heraus, was dieses Geschwätz soll, Leutnant. Colonel, in den Gewehrpatronen ist Schweinefett. Die Männer dürfen kein Schwein essen. Es ist ihr Glaube. Sie können sie nicht mit den Zähnen aufreißen. Ihr Glaube ist mir egal. Sie sollen tun, was ich sage, sonst werden sie hingerichtet. Aber Sir. Du, Leutnant, nimm das Gewehr und zeig es ihnen. Sir, es ist auch gegen meinen Glauben, die Patrone in den Mund zu nehmen. Nimm es sofort! Leider kann ich nicht. Das ist ein Befehl, Leutnant. Nimm diese Waffe! Ja, Colonel. Dein erster Schuss wird dein letzter sein. Ich verspreche es dir. Unser kleiner Krieg hat erst begonnen, Nani. Und ich werde ihn gewinnen. Hagemona, Widerstand. आदेश। Pass auf. Wir kämpfen mit dir, Nani. Jetzt erteilen wir der Kompanie Befehle. Da! Andere Sepoys stoßen zu uns! Kämpft für die Freiheit, Brüder! Brüder, für die Freiheit! युद्ध करने के लिए। Noch mehr so Rotröcke. मैं करूंगा। Jawohl. तैयार। Pass auf, die da weinen. Meine Bauern. Wir haben die Kompaniegarnison geschlagen und die Stadt erobert. Einen Sieg hätte ich niemals erwartet. युद्ध करने के लिए। Das brennen wir nieder. So, ich vermute mal, wir bauen wieder, oder? हाँ, मैं जा रही हूँ। आदेश। सही। Wir müssen den Kommandoposten der Kompanie um jeden Preis erobern. Ohne ihn findet unser Aufstand ein Ende. Die gehen Klopfer. Hey, die Kaserne, ja? Was hat er gemeint? Den Kommandoposten zerstören. Bauen wir jetzt mal ein bisschen auf. तैयार। Pass auf, Ressourcen hab ich so gut wie keine, gell? हाँ, मैं करूंगा। Das heißt, das dauert ein bisschen. मैं जा रहा हूँ। Schau mal nach, was geht denn da? हाँ। Ein Wasserbüffel. Bei meinen Löwen. मैं जा रहा हूँ। Wasserbüffel hab ich da. Den schlachten wir. हाँ? Bei Bedarf. हमला। हाँ, युद्ध करने के लिए। मैं करूंगा। Den Schatten mal bergen, gell? हाँ। Bei der Provision Auto. Wir benötigen Nahrung. Ein Reisfeld. Allerdings mangelt es an Holz, gell? Geht da rum. 500 Holz. Zwoimol. Der Belagerungselefant. Aber dafür brauch ich e bissel mehr Limit. मकान बनाने वाला। मकान बनाने वाला। Bau mol zwo. तैयार। Wie schaut denn aus, mei Holz? Der hat noch. आदेश। Belagerungsposten. Der Kommandoposten. Wie is denn das? Der do. Hat er jede Menge Einheiten. Oh Gott. तैयार। Pass auf, eine Farm. मकान बनाने वाला। Meine kleine Farm. Hello. Hello. शिकारी। Omi do. आदेश। Der ma e bissel schlachten. शिकारी। Wobei? हाँ, मकान बनाने वाला। Klangt's mol dazu. तैयार। हाँ। So, do unten könnt ma gleich mol den Handelsposten bauen, oder? Hätt ich gesagt. 200 hammer. Und dann gönnen ma gleich mol einen Belagerungselefanten. Die Kuh do. Klangt die dazu? Net, gell? Die schaut grad dumm. War ein weiterer Aufstieg. Pass auf, wir sammeln jetzt. Nahrung, gell? Nahrung brauch ich. Erfahrung. आदेश, किसान। Pass auf, den schick ich rum. मैं करूँगा। Einer bleibt da. आदेश। तैयार। मैं करूँगा। Meine Elefanten oben, gell? Oh, scheinbar die frühere Form eines Panzers. Brahmanenheiler. तैयार। Pass auf, meine Burg. मैं जा रहा हूँ। Stellen wir da her. आदेश। Chefin. किसान। Aufs Veedel. हाँ। So, pass auf, wie schaut denn aus mit dem Marktplatz? 100 Holz hammer. मकान बनाने वाला। Ei, do in Sick eine. हाँ, मैं करूँगा। मैं जा रहा हूँ। Jetzt, wenn ich die Straße neilauf, हाँ, da kommt bestimmt der zweite Handelsposten. Sekundäre Ziele? Kann ich, gell? मैं करूँगा। Wart, das langt mir. हाँ। मैं करूँगा। Zweiter Handelsposten? Scheinbar net. Da vorne ist er. Aber mit den paar Einheiten gegen die Horde da wird schwierig. मैं जा रहा हूँ। Da müssen wir ein bisschen aufrüsten. Holz sammeln. Machen wir das? Die Münzen in Minen, mach ich, ja. Damit es vorwärts geht. Balla, wo geht denn der rum? Einheiten? Wo bin ich? Da gibt's kleine Mordschlachterei. Wenn ich him. Mehr Limit? तैयार। Kennst du Limit? Kennt des noch einer, des Heftel? Limit. Do sin mer die Bando. Wobei, do warten aa noch e paar, gell? Sonst geht mer nix aus. आदेश। हाँ, मैं करूँगा। Der Sepoy. तैयार। Also, das schaut schon mal e bissel besser aus. हाँ। Du, wie schaut's aus? मकान बनाने वाला। Ohne. Und dann gönnen mer den dritten Elefanten, oder? Hätt ich gesagt. Was kostet denn der? 300 Holz, 400 Münzen. Deiner Spaß. Hello. Die nächste Stufen. 2000 Nahrung und 1200 Münzen. Der Siegesturm. Do kriegst Gurken, schön. Gurkgas. Ein rotes Fort. Ein Tor. Taj Mahal. Krieg ich en Mordpalast, gell? 1500 Münzen. Wirkung Waffenruhe. Das rote Fort kann Einheiten ausbilden. Na gut, dauert noch e bissel. Wird mir die Ressourcen zusammenkratzen. हाँ। Bei der, wie schaut's aus, wenn ich mal nachschau? Vielleicht sin zum Plaudern aufgelegt. Die gönnen mer aa noch. तैयार। मैं जा रहा हूँ। Elefanten an die Front. आदेश। Pass auf, zwecks der Erfahrung. मकान बनाने वाला। Die heilige Kur. Die Nahrung schneller sammeln. Aber hurtig. तैयार। Pass auf, die Burgen bleiben mal do, gell, zum Absichern. हाँ, मैं करूँगा। हाँ, हाँ। Elefanten an die Front. हाँ, सही। Baulimit. 20 Kühe kann ich produzieren. Mach ich zwei. तैयार। Aha, die Bunker. युद्ध करने के लिए। Ja, Probleme. Hätt das Problem gelöst. युद्ध करने के लिए। Den Hax weggeschossen. मैं जा रहा हूँ। Oh, Freunde. हमला। Wir haben die Rotrecker marschiert. युद्ध करने के लिए। मैं करूँगा। हाँ। हमला। हमला। Rückzug! Rückzug! Die Tore sind zu stark bewacht! युद्ध करने के लिए। Nicht dein Ernst? Ich reiß sie ab. Hör zu, Nani. Im Osten betreibt die Kompanie einen Bergbau mit Zugang zum Fort. Anstatt durch die Vordertür werden wir von hinten hineinschleichen. Wie von hinten? Geht aber da durch. Das kriegen wir nicht klar, oder wie? Haben wir gleich. Mit drei Elefanten schieß ich kurz ein Klo, schön. आदेश। हमला। Der Knabe da rum, ha? Dieser Bärendieb. Hört das? Nicht schon fort. मैं करूँगा। मैं जा रहा हूँ। हाँ, हमला। Sagt mal, die Briten schauen aus. तैयार। हाँ। Du, geh, Finger weg. Meine Elefanten. हाँ, मैं करूँ। हाँ। Alter, wieder ein Auto. Abgerissen. आदेश। मैं करूँगा। Geh mit um. Da drin lauern schon, gell? हाँ। मैं करूँगा। Oder Stellung halten. Ja. So, mein Meister, wie schaut's aus mit dem Gebäude da? मकान बनाने वाला। Das Konsulat. हाँ। हमला। तैयार। मैं जा रहा हूँ। हमला। Weiter. आदेश। हाँ। मैं करूँगा। युद्ध करने के लिए। हमला। युद्ध करने के लिए। Da schießt mit den Raketen auf. Gib mir Silvesterraketen, schön. Immer gut. हाँ। Durch die Minen. Das ist vielleicht doch der bessere Weg, ha? तैयार। मैं करूँगा। Weil durch die Haupttür kann ein bisschen dauern. तैयार। मैं जा रहा हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ। Ich schau mich noch, gell, kann ich nicht schon. Vielleicht ist er gar nicht so schlecht. युद्ध करने के लिए। हमला। Elefanten, reißt es ab. Der trifft nicht. युद्ध करने के लिए। Der greift da mit dem Tiger, oder wie? हमला। War aber nicht der Plan. हमला। Okay, Mann. Die Damen, ha? Keine Münzen mehr? कमाने वाला। Find die doch. Da! Die Kompanie dachte wohl, unter der Erde wäre ihr Schießpulver sicher. Ein Funke und das ganze Fort brennt nieder. Aha. Brennen ist gut. Brennen für Leidenschaft. Die Leidenschaft zur Zerstörung. मैं जा रहा हूँ। Moment, युद्ध करने के लिए। Der goldene Reiter. हाँ। हमला। मैं करूँ। युद्ध करने के लिए। हाँ। Pass auf, jetzt bringt mich schon drin. मैं करूँगा। मैं जा रहा हूँ। So, sie schimpfen da. हमला। Aber युद्ध करने के लिए। Feierabend, tät ich sagen. हाँ। मैं जा रहा हूँ। Hat da hinten drei, vier Mann, oder? Mehr nicht. हमला। युद्ध करने के लिए। हाँ। युद्ध करने के लिए। हाँ। Mister Rotrock, wie schaut's denn aus? हाँ। Warte mal auf die Goschen. युद्ध करने के लिए। हमला। हाँ। हमला। Freunde, wir brennen das nieder. Bis scheppert. Bumm. Es klappt. Das Feuer breitet sich aus. मैं जा रहा हूँ। Brennt alles Holz, jawohl. Zurück! Bevor... So, danke, Shepard. Die Mauer ist gefallen, das ist unsere Chance. Auf ins Fort! Auf ins Fort! Kemmen wir da hinten rum, oder wie? Warte mal. मैं करूँगा। आदेश, हाँ। Mit Elefanten hinten rum. Geht das? Schon, oder? Die russischen Verbündeten. Die Portugiesen. Nehmen wir die mal. तैयार। मैं जा रहा हूँ। Wobei, die brauch ich gar nimmer. Wenn ich da hinten losleg, dann haben wir's. Elefantenmarsch. युद्ध करने के लिए। Haben die Buben noch was? Schaut mir nix aus. मैं करूँगा। हमला। हाँ। Na gut. Kommandoposten gefunden. मैं जा रहा हूँ। Wir haben der Kompanie heute eine harte Lektion erteilt, an die sie noch lange denken wird. Zweite Lektion folgt sogleich.